الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala kita pada kesempatan kali ini akan menyambungkan pelajaran kita memahami ataupun mengerti Al-Quran secara harfiah. Silahkan bagi yang mempunyai buku, buka muka surat yang berapa tu hari ya? Kita berhenti dekat mana? 28. Hari ini 28. 28 ya? Ha. Okey, 28. Waliyun dan Aulia ni. Betul tak? Ya. Okey. Baik, muka surat yang ke-28. Iaitu masih lagi berkaitan dengan kata isim yang sering diulang-ulang dalam Al-Quran. Kata berikutnya iaitu adalah waliyun dan awliya'u. Ya, awliya'u. Waliyun makna dia adalah pelindung. Waliyun makna dia adalah pelindung. Waliyun ni dia bentuk mufrad. Bentuk singular. Mufradun. Waliyun pelindung. Sedangkan awliya ini merupakan bentuk jamak. Jamak kepada waliyun. Ya, jamak dia adalah awliya'u. Waliyun pelindung, awliya'u pelindung-pelindung. Perkataan waliyun dan awliya'u ni sering kita jumpa dalam Al-Quran. Sering kita temukan dalam Al-Quran. Salah satu contoh waliyun yang bermakna pelindung dalam Al-Quran disebutkan dalam surah Yusuf ayat yang ke-101. Allah Azza wa Jal berfirman, Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ini perlu diketahui oleh kita bahawasanya perkataan al-waliyu. Al-waliyu ataupun al-maula. Al-waliyul maula. Al-waliyul maula. Kedua nama ini merupakan nama Asma'ul Husna. Nama-nama Allah yang baik. Al-waliyu yang maha melindungi. Al-maula yang maha melindungi juga. Jadi al-waliyuh ni termasuk daripada salah satu Asma'ul Husna. Tetapi kalau awliya bukan. Kalau awliya ni dia pelindung-pelindung. Pelindung-pelindung selain Allah. Kalau hanya waliyu bentuk mufrad, boleh dijadikan ianya sebagai Asma'ul Husna. Bentuk mufrad, bentuk singular. Tapi yang bentuk jamak ni, dia tak disebut nama Asma'ul Husna. Baik. Contoh perkataan waliyun disebutkan dalam surah Yusuf ayat yang ke-101.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين Anta wali, anta, engkaulah, wahai Tuhanku. Anta di sini ditunjukkan kepada Allah Azza wa Jal. Waliyi Tuhanku. Sorry, bukan Tuhanku. Pelindungku. Waliyi pelindungku. Ini waliyun ya, waliyun. Yang di atas nih. Kenapa di sini dibaca waliyi? Sebab perkataan waliyun dimudhafkan kepada ya mutakallim wahdah. Ini ya mutakallim wahdah. Yang bermakna saya. Waliyi, pelindungku. Kalau hanya dikatakan anta waliyun, engkaulah seorang pelindung. Nah, kalau dikatakan anta waliyi, engkaulah seorang pelindungku. Perkataan waliyun di sini dimudhafkan kepada ia mutakallim yang bermakna pelindungku. Fi dunya, di dalam dunia ataupun di dunia. Kadang fi ini dia hanya diterjemahkan di tanpa diikutkan perkataan dalam. Di dunia. Seperti fil baiti, di rumah ataupun di dalam rumah. Di dunia, atau di alam dunia. Nah, wal akhirati dan akhirat. Jadi perkataan dunia dan juga akhirat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab, yaitu dunia. Al-akhirah, akhirat, hari kiamat. Jadi senanglah kalau kita jumpa dengan perkataan perkataan dunia dan akhirah ini kita tidak perlu tak perlu kita cari makna dia dalam kamus tak. Daripada kalimat anta wali fid dunya wal akhirah ini kita sudah paham. Anta kamu, engkau wali pelindungku fid dunya di dunia wal akhirati dan hari akhir ataupun akhirat. Tawaffani, perkataan tawaffani, tawaffa, matikanlah aku. Tawaffa di sini merupakan fi'il amar. Daripada fi'il madhi tawaffa, ya tawaffa. Tawaffa, dia telah mematikan. Panjang ya. Tawaffa. Tawaffa. Ini fi'il madhi dia. Dia telah mewafatkan ataupun mematikan. Ia tawaffa. Ini fi'il mudhari dia. Fi'il amar dia tawaffa. Ini fi'il amar dia. Tawaffa. Kalau fi'il madhi dia panjang nih. Tawaffa. Ada alif. Ia tawaffa. Fi'il amar dia tawaffa. Tawaffani, matikanlah aku, wafatkanlah aku. Musliman dalam keadaan Islam. Musliman ini maknanya adalah orang Islam. Ataupun dalam keadaan Islam. Wa alhiq. Dan gabungkanlah, pertemukanlah. Al-haqa fi'il madhi dia, fi'il mudhari dia yulhiku. Al-haqa telah mempertemukan. Yulhiku sedang ataupun akan mempertemukan. Al-hiq, pertemukanlah. Ni aku bisolihin, dengan orang-orang yang soleh. Mana-mana ada perkataan ni dalam Al-Quran dan itu disambungkan ataupun disebut setelah perkataan fi'il, ni di situ bermakna aku. Al-hiqni, ya di sini disebut isim dhamir. Ya. Ini disebut ya mutakallim wahdah. Cuman ya di sini dipisah dengan non wiqayah. Al-hiqni.
Ya, sama nih ya di sini dengan ya wali ini sama. Aku. Al-hikni. Ini ya nih dia bermakna aku. Cuman di sini al-hikni yang terdapat dalam kalimat ini dipisah dengan non. Ini untuk membedakan antara isim dengan fi'il. Kalau isim dia tak ada non, tak dipisah dengan non. Kalau fi'il dia dipisah dengan non, non wiqayah. Oke, jadi fokus kita adalah perkataan waliyun. Waliyun di sini sebagaimana yang sudah dijelaskan tadi, dia dimudhafkan kepada ya mutakallim yang bermakna pelindungku. Jadi secara terjemahan secara maknawi, ya Tuhanku, Engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat. Wafatkanlah aku dalam keadaan Islam dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang soleh. Ini perkataan siapa? Anta wali fid dunia nih. Kira-kira nih perkataan ini diucapkan oleh siapa? Ada yang tahu tak? Agak-agak. Nabi ke, Nabi Muhammad ke, Nabi Ibrahim ke, siapa ke? Nabi Yusuf. So. Yes, Nabi Yusuf, betul sekali. Ini perkataan Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kata Nabi Yusuf, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Setelah Nabi Yusuf alaihi salam mengakui dan mengatakan bahwa dirinya telah diberikan pelbagai kenikmatan, salah satunya yaitu kerajaan. Kerajaan. Lalu beliau mengatakan, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Engkaulah pelindungku. Apa yang dimaksud pelindungku? Yaitu yang menjalankan urusanku. Yang menyelesaikan urusanku. Di dunia ataupun di akhirat. Semua perkara ataupun urusan Nabi Yusuf alaihi salam, ya, dibantu ataupun ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satunya ketika Nabi Yusuf alaihi salam dilemparkan ke dalam sumur, Allah melindungi beliau, memberikan kehidupan itu di dalam sumur. Kemudiannya beliau juga diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rombongan-rombongan yang datang ke sumur itu mengambil air. Ternyata setelah diangkat bekas air tersebut dari dalam sumur, ternyata ada seorang anak muda, yaitu Nabi Yusuf alaihissalam. Makanya di sini Nabi Yusuf mengatakan, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tengok, setelah dia menyatakan, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tawaffani musliman wa alhiqni bisolihin. Kita sudah paham siapa itu Nabi Yusuf. Orang yang sangat soleh, sangat bertakwa kepada Allah Azza wa Jal. Dia dirayu oleh seorang perempuan yang sangat cantik, mempunyai kekuasaan, mempunyai tahta, harta dan sebagainya. Akan tetapi Nabi Yusuf alaihissalam menolaknya. Kenapa? Karena dia takut kepada Allah. Cuman walaupun beliau takut kepada Allah, beliau masih lagi berdoa kepada Allah. Tawaffani musliman wa alhiqni bisolihin. Wahai Allah, wafatkanlah aku dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam. Padahal itu hari tatkala ataupun di hari itu iman Nabi Yusuf alaihi salam sangat kuat. Tetapi beliau meminta perlindungan kepada Allah agar dimatikan dalam keadaan Islam. Karena hati seseorang itu mudah saja untuk dibolak-balikkan oleh Allah. Makanya kita dianjurkan untuk memperbanyak berdoa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang dapat membolak-bolakkan hati, sabbit qalbi ala dinik, tetapkanlah aku dalam agamamu. Kita dituntut untuk memperbanyak baca doa ini. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik wa ta'atik. Wa alhiqni bisalikin. Dan pertemukanlah aku dengan orang-orang yang soleh. Disebutkan dalam tafsir At-Tabari, siapa orang-orang yang soleh di sini? Yaitu nenek moyang Nabi Yusuf alaihi salam, bapak-bapak mereka dari bangsawan Nabi dan orang-orang soleh seperti Nabi Ibrahim, dan nabi-nabi yang lain. Contoh yang kedua, perkataan aulia. Nah, sekarang bentuk jamak.
disebutkan dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-73. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Maksud والذين كفروا. Dan adapun orang-orang yang kafir, ba'duhum sebahagian mereka. Ba'duhum sebahagian mereka. Ba'du ni lawan kepada kullu. Ada kullun, ada ba'dun. Ya. Ada kullun, ada ba'dun. Kullun ni semua ataupun setiap. Kullun. Kalau ba'dun sebahagian. Ya. Ba'dun sebahagian. Ba'duhum sebahagian mereka, mereka yang dimaksud adalah alladzina kafaru. Awliya'u ba'. Menjadi pelindung-pelindung. Tengok ni. Dia diterjemahkan sebagai pelindung-pelindung. Kenapa? Karena awliya adalah bentuk jamak. Awliya'u pelindung-pelindung, ba'din bagi sebahagian yang lain. Jadi perkataan awliya'u di sini dimudhafkan, disandarkan kepada perkataan ba'din. Awliya'u ba'din, pelindung-pelindung sebahagian. Jadi awliya di sini makna dia adalah pelindung-pelindung. Oke, itu perkataan waliyun. Ada contoh? Silakan kalau mempunyai contoh dalam Al-Quran, perkataan waliyun ataupun awliya. Ada dalam surah Al-Baqarah. Silakan, siapa yang diingat boleh sebutkan. Ayat 257. 105? 257. 257. Betul sekali. Tafadhal iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ilaz zulumat. Ada dua, wali dan awliya. Yes, betul sekali. Sini disebutkan satu kali ya, sekaligus. Yang pertama, Allahu waliyul ladzina. Yes, yang bermaksud Allah pelindung orang-orang yang beriman. Allahu waliyul ladzina amanu. Kemudian yang kedua perkataan awliya. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Dan orang-orang yang kafir, pelindung-pelindungnya adalah syaitan. Mari kita tengok ni. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa pelindung bagi orang yang beriman adalah al-wali. Bentuk mufrad kan? Berarti pelindung bagi orang-orang yang beriman hanya ada satu sahaja. Sebagai dia Allah. Allahul Wahidul Ahad. Sedangkan orang-orang kafir mempunyai pelindung-pelindung. Pelindung-pelindung mereka tidak hanya satu, bukan dua, bukan tiga, tetapi banyak. Awliya'uhumut taghut. Pelindung-pelindung mereka adalah taghut. Itu syaitan. Syaitan-syaitan. Oke. Silakan lagi. Ada contoh lagi. Wali dan awliya. Fadhal. Silakan yang lain. Nak bagi contoh apa? Dalam ayat yang lain. Waliyun. Waliyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Ada tak? Dalam surah apa tu? Intinya banyaklah. Intinya kalau kita jumpa dengan perkataan waliyun ataupun awliya ni, makna dia adalah pelindung. Jangan sampai terlupa. Baik, kalimat selanjutnya adalah ahadun. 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 Ahadun ni makna dia satu. Ahadun makna dia adalah satu. Ataupun
seseorang ataupun sesuatu. Ini dia makna ahadun. Satu, seseorang ataupun sesuatu. Sesuatu. Baik, jadi ini adalah ahad. Insyaallah dah tahu nih. Ahad nih. Disebutkan dalam surah Al-Jin ayat yang ke-20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ataupun makna dia adalah Esa. Maha Esa. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Qul, katakanlah wahai Muhammad, innama ad'u rabbi. Sesungguhnya aku hanya menyembah Tuhanku. Ini terjemahan dia hanya saja nih. Hanya saja. Ini mungkin typo nih. Sesungguhnya aku menyembah Tuhanku. Sesungguhnya aku hanya menyembah Tuhanku. Atau di sini maknanya menyembah. Ya. Rabbi Tuhanku. Wala usyriku bihi syai'a, dan aku tidak mempersekutukan ya ahadan, sesuatu pun. Jadi perkataan ahadan ini dia fokus kita, makna dia adalah sesuatu pun. Ya. Apabila perkataan ahadun dia bersamaan dengan perkataan yusyriku ataupun asyraku, dengan perkataan-perkataan yang bermakna syirik, makna dia adalah sesuatu, bukan esa, bukan seseorang. Dia bermakna sesuatu. Kalau perkataan ahadun, dia disebutkan setelah perkataan usyriku ataupun yusyrikuna ataupun asyraku. Intinya dia bersamaan dengan perkataan yang bermakna syirik, menyekutukan. Pasti ahadan nih ataupun ahadun bermakna sesuatu pun. Ya sama dengan ahadan nih syai'an. Syai'an. Wala yusyriku bihi syai'a. Bermakna sesuatu juga. Wala usyriku bihi ahadan. Dan aku tidak mempersekutukan sesuatu pun bihi dengannya. Bihi dengannya. Hi di sini adalah isim dhamir yang merujuk kepada Rabbi. Bihi dengannya. Sedangkan la usyriku, la di sini merupakan la nafi, la yang bermakna tidak. Usyriku, aku menyekutukan ataupun mempersekutukan. Jadi apabila usyriku di sini diawali oleh la nafi, maka dia bermakna negatif. La usyriku, aku tidak mempersekutukan. Jadi terjemahan dia secara maknawi, aku hanya menyembah Tuhanku. Sesungguhnya aku hanya menyembah Tuhanku dan aku tidak mempersekutukan sesuatu dengannya. Jadi ahadan di sini maknanya sesuatu. Ini perkataan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada orang-orang kafir Quraisy. Ya, kepada orang-orang kafir Quraisy kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, aku hanya menyembah Tuhanku. Tidak ada Tuhan yang aku sembah selain Allah Azza wa Jalla. Dan aku tidak akan pernah mempersekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Oke. Nah, silakan sekarang kita cari perkataan ahadun ataupun ahadan yang bermakna satu ataupun sesuatu ataupun bermakna esa ataupun sesuatu. Nah, silakan. Fadhal. Dalam surah apa? Al-Ikhlas. Al-Ikhlas. Ayat pertama. Qul apa? Qul huwallahu ahad. Yes, qul huwallahu ahad. Ayat yang keempat. Ayat yang apa yang keempat lagi? Walam yakul? Yes. Nah, coba kita tengok ya dalam surah Al-Las. Ayat yang keempat apa tu? Walam yakul lahu kufuwan ahad. ahadun. Okey.
Di sini ahadun disebutkan 2 kali ya. Coba kita tengok nih. Nah, ini menarik kalimatnya nih. Dalam surah Al-Ikhlas ayat yang pertama, Qul huwallahu ahadun. Ayat yang keempat juga ada perkataan ahadun. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Yang pertama ahadun bermakna esa. Ya. Ini adalah nama Allah Azza wa Jal. Al-Ahadus Samad. Al-Ahadul Wahid. Nama Allah. Jadi ahadun di sini makna dia adalah esa. Ini nama Allah ahad yang ini. Ya, bermakna esa. Bukan bermakna sesuatu, bukan. Ataupun seseorang, bukan. Nah, sedangkan ayat yang keempat nih ahadun di sini bermakna sesuatu pun. Nah, bermakna sesuatu nih. Ayat yang keempat nih. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada sesuatu pun yang setaraf dengannya. Insyaallah. Tabarakar Rahman. Jadi walaupun ahadun di sini disebutkan secara bersamaan dalam satu surah, tetapi makna keduanya berbeza. Ahad yang pertama bermakna esa karena dia adalah nama Allah. Ahad yang kedua bermakna sesuatu. Alright, syukran jazilan barakallahu fiik. Silakan, ada lagi perkataan ahadun? Ada lagi ya? Ahadun? Banyak dalam surah Al-Kahfi. Dalam surah Al-Kahfi. Salah satunya apa? Ayat berapa? 19. Al-Kahfi 19. Naam. Bahagian akhir. Apa bunyi dia? Wala yush'iranna bikum ahada. Yes, betul sekali. Ayat yang ke berapa tadi? 19 ya. Wal yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada. Dan hendaklah dia berlemah lembut serta jangan sekali-kali menceritakan halmu kepada siapapun. Alright. Tengok nih. Ahadan di sini bermakna siapapun. So kita kena jeli. Kena pandai membezakan mana ahadun yang bermakna sesuatu, mana ahadun yang bermakna sesiapa, mana ahadun yang bermakna esa. Tengok dari keadaan kalimat dia, susunan ayat dia. Ayat dia ini menjelaskan tentang apa? Macam itu. Jadi ahadun di sini bermakna sesiapa. Alright. Ayat 22 ada juga. Wala tastafti fihim minhum ahada. Masih dalam surah Al-Kahfi ya, ayat yang kedua-dua. Yang bermaksud, dan jangan engkau menanyakan tentang mereka, pemuda-pemuda itu, kepada sesiapapun. Di sini juga bermakna sesiapapun. Ayat yang ke-26 ada juga. Wala yusyriku fi hukmihi ahada. Ma lahum min dunihi min wali wala yusyriku fi hukmihi ahada. Ada perkataan wali di sini yang bermaksud tidak ada seorang pelindung pun bagi mereka selain dia. Perkataan wali disebutkan di sini ya. Ma lahum min dunihi min wali. Tidak ada seorang pun ya, tidak ada seorang pun pelindung, tidak ada seorang pelindung pun bagi mereka selain dia. Wala yusyriku fi hukmihi ahada, dan dia tidak mengambil seorang pun menjadi sekutunya dalam menetapkan keputusan. Ahad di sini maknanya seseorang. Ada lagi tak? Banyak rasanya. 28 ahadan ada juga. Ayat yang ke-38. 42 ada. Lam usyrik bi rabbi ahada. Ada juga. 42.
dengan sesuatu. Oh, banyak nih. Oh, 47. Ahadan. Falam nughadir minhum ahada. Oh, 49. Ahadan. Banyak nih. Oke. Sekarang pindah kepada 6 kata isim berikutnya, yaitu iya dan ataupun aidun. Iya dan iya dan ataupun aidiyun. Aidiyun ke aidun nih. Jap. Aidun. Yes, aidun. Iyadun dan aidun. Iyadun ni dia bentuk mufrad, aidun ni bentuk jamak. Yadun ni makna dia adalah tangan. Sekejap ya. Aku tersilap. Perhatikan ya. Yes, boleh dibaca aidun ataupun aidin ataupun aidan. Jadi aidun ni jamak kepada yadun. Yadun tangan, aidun tangan-tangan. Kalau aidun tangan-tangan. Jadi yadun ni saya nak jelaskan, dia bentuk mufrad. Singular. Satu tangan. Ya. Kalau aidun dia bentuk jamak. Plural. Tangan-tangan. Iyadun, aidun. Ini diingat. Iyadun, 2 huruf saja. Iya dan dal, tangan. Apabila dibentuk kepada jamak, aidun, tangan-tangan. Iyadun dan aidun ini merupakan perkataan yang banyak disebutkan secara berulang dalam Al-Quran. Baik, contoh dia dalam surah Ali Imran ayat yang ke-73. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha'. Wallahu wasi'un alim. Qul, katakanlah wahai Muhammad, innal fadlah. Perkataan fadlah nih. Perkataan al-fadlah ni banyak diulangi dalam Al-Quran juga. Perkataan al-fadlah. Makna dia adalah kurniaan. Innal fadlah, sesungguhnya kurniaan itu. Biyadillahi, di tangan Allah. Bi di sini bermakna fi. Ai fi yadillah. Bukan bermakna dengan ya. Biyadillah, di tangan Allah. Huruf jar. Yadun makna dia tangan. Biyadillahi, di tangan Allah Azza wa Jal. Berarti Allah mempunyai tangan. Nah, ini ada pembahasan lain, bukan pembahasan saya. Ya. Yang penting kita beriman biyadillah, tangan Allah Azza wa Jal. Tidak serupa dengan tangan manusia. Biyadillahi, di tangan Allah. Jadi perkataan iyad di sini makna dia adalah tangan. Sebahagian iyadun ini mempunyai makna majaz. Yang dimasukkan kekuasaan dan sebagainya. Yu'tihi, Allah memberikan. Hi, di sini isim dhamir merujuk kepada perkataan al-fadlah. Yu'ti merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madi ata yu'ti. Ata yu'ti. Mengikut wazan af'ala yuf'ilu. Ata yu'ti. Ata yu'ti. Yes, bukan ata yu'ti. Ata yu'ti. Af'ala yuf'ilu. Yu'ti makna dia memberikan. Hi,
di sini merujuk kepada al-fadlah. Kurnianya itu mayyasha'u, kepada sesiapa yang dikehendakinya. Man ada isim mausul, yasha'u fi'il mudhari, daripada fi'il madhi sya'a yasha'u. InsyaAllah kita akan mempelajari tentang perkataan fi'il yang terdapat dalam Al-Quran. Fi'il madhi, fi'il mudhari, dan fi'il amar. Setelah isim ini. Setelah kita belajar tentang isim ini. Wallahu wasi'un alim. Wallahu, dan Allah, wasi'un maha luas kurniannya, alimun yang maha mengetahui. Wasi'un merupakan salah satu daripada asma'ul husna, yang bermakna yang maha luas rizkinya ataupun kurnianya. Sedangkan alimun sama juga salah satu daripada asma'ul husna yang bermakna mengetahui. Jadi terjemahan secara maknawi, sesungguhnya, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya kurniaan itu di tangan Allah. Allah memberikan kurnianya kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah maha luas kurniannya lagi maha mengetahui. Oke, kira-kira ayat ini ditunjukkan kepada siapa? Yang ada dalam ayat ini orang Yahudi ke, orang kafir ke, orang Nasrani ke, atau siapa? Yang tahu tak? Qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Ayat ini ditujukan kepada orang Yahudi. Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar menyatakan, menjelaskan bahwa setiap karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu datangnya daripada Allah, bukan daripada yang lain. Jadi semua karunia berada di tangan Allah. Dan Allah berhak memberikan kurnia itu kepada sesiapa yang dikehendaki. Oke, sekarang apa yang dimaksud al-fadla di sini? Kurnia. Nah, disebutkan dalam tafsir di dalam tafsir At-Tabari, yang dimaksud al-fadlah di sini adalah at-taufiq ilal iman. Itu yang pertama. Nah, silakan boleh dicatat. At-taufiq ilal iman. Yang kedua, al-hadiyu ataupun al-hadiyu ilal Islam. Ilal Islam. Kemudian yang ketiga di sini adalah semua kurnia Allah, pemberian Allah. Yang ketiga nih, lupa saya dalam bentuk bahasa Arabnya. Jadi dimaksud al-fadla ini adalah at-taufiq ilal imani. Petunjuk kepada keimanan. Jadi yang berhak menunjuki seseorang kepada keimanan, yang berhak menuntun seseorang itu beriman kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada hari kiamat, itu adalah Allah. Semua itu berada di tangan Allah. Begitu juga hidayah, petunjuk kepada keislaman ataupun kepada agama Islam berada di tangan Allah. Seseorang tidak dapat memberikan petunjuk Islam kepada orang lain kecuali Allah Azza wa Jalla. Makanya di sini setelah biyadillahi Allah mengatakan yu'tihi man yasha. Taufik kepada keimanan, hidayah kepada Islam itu hak mutlak milik Allah Azza wa Jal. Baik, itu perkataan yadun. Sekarang aidun. Aidun disebutkan dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Ya, di sini perkataan ID panjang ya, panjang. Biasanya perkataan ID jika dimudhafkan itu ada ya. Ataupun ketika dia diawali oleh alif lam ada ya. Al-aidi. Bukan al-aidi ataupun al-aidu, tetapi al-aidi. Apabila perkataan aidun tiada alif lam di awalnya, dia dibaca aidun, aidan ataupun aidin.
Cuma apabila dimudhafkan kepada perkataan lain, aidi ini dia ada ya. Ada ayat di belakang. Aidi. Aidihim, tangan-tangan mereka. Wala yatamannawnahu, mereka tiada akan mengharapkan kematian. Tamanna, yatamanna. Bermakna mengharapkan. Yatamannawnahu ni dia merupakan fi'il mudhari. Yatamannawnahu. Mereka tidak akan mengharapkan, hu di sini merujuk kepada al-maut, yaitu kepada kematian. Abadan selama-lamanya. Abadan selama-lamanya. Bima qaddamat aydihim, disebabkan kejahatan yang telah mereka perbuat dengan tangan-tangan mereka sendiri. Oke, coba kita di sini ada bima, kan? Ada huruf jarba. Huruf jarba di sini bukan bermakna dengan ya, tetapi dia bermakna sebab. Karena salah satu daripada makna huruf ba ni, huruf ba jar ni bermakna sebab. Salah satunya bermakna sebab. Nah, kalau kita belajar ilmu nahwu tingkat tinggi, ini penjelasannya ada dalam Alfiyah. Alfiyah Ibn Malik, kalau tak silap. Bima disebabkan kejahatan. Qaddamat. Qaddamat makna dia adalah yang mereka perbuat aidihim dengan tangan-tangan mereka sendiri. Jadi aidi di sini adalah makna tangan-tangan. Nah, sebab di sini bentuk dia jamak. Kemudian dimudhafkan kepada isim dhamir. Aidihim, tangan-tangan mereka sendiri. Wallahu alimun bidzalimin. Mereka Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang zalim. Alimun di sini merupakan salah satu daripada Asmaul Husna. Sama dengan wallahu wasi'un alim. Sedangkan al-zalimin makna dia adalah zalim. Zalim dalam bahasa Melayu diserap daripada bahasa Arab. Cuman di sini perkataan zalimin bentuk jamak karena diakhirkan oleh ya dan nun. Bidzalimin, orang-orang yang zalim. Zalimuna, zalimina, makna dia orang-orang yang zalim. Oke, apa maksud dalam ayat ini? Orang-orang yang kafir, sebagaimana disebutkan, coba saya terjemahkan dulu secara maknawi. Mereka tiada akan mengharapkan kematian itu selama-lamanya disebabkan kejahatan yang telah mereka perbuat dengan tangan-tangan mereka sendiri. Dan Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang zalim. Yang dimaksud di sini, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Bahwa orang-orang Yahudi, mereka tidak mengharapkan kematian selama-lamanya. Mereka tidak mau mati. Apa penyebabnya? Mereka tidak mau mati karena mereka mengerjakan pelbagai kejahatan, yaitu mereka tetap di dalam agama mereka, yaitu kekafiran. Tidak mau beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga mereka tidak mau mati selama-lamanya. Nah, kekafiran, maksiat, dan sebagainya. Ini menurut tafsir yang disebutkan dalam At-Tabari. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidzalimin. Baik, ada berapa dah? Ada berapa? 1, 2, 3. Oke. Silakan, ada contoh lagi tentang yadun dan aidun. Tafadhal. Dalam surah apa? Mungkin ada yang sudah dapat contoh, silakan di-share. Ayat kursi, Ustaz. Ayat kursi. Apa tuh kalimat dia? Baina aydihim wa ma khalfahum. Betul sekali. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Alright. ID di sini maknanya adalah di depan mereka. Surah ayat berapa tuh? Surah Al-Baqarah ayat kursi 255. Ayat 255. Ayat 255. Alright.
Nah, tengok ni. Ya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Yang bermaksud dia mengetahui apa yang ada di hadapan dan apa yang ada di belakang mereka. ID di sini makna dia adalah hadapan. Diterjemahkan secara maknawi ID ini, hadapan mereka. Sebab di situ setelah itu ada perkataan wa ma khalfahum, dan apa yang berada di belakang mereka. Jadi ID di sini makna dia bukan tangan-tangan. Jangan kita terjemahkan ya'lamu ma baina aydihim. Dia mengetahui apa yang berada di tangan-tangan mereka. No. Jadi ID di sini makna dia adalah hadapan. Jadi kadangkala aidun itu bermakna tangan-tangan, kadangkala dia bermakna di hadapan. Di sini sebab dia bergandengan ataupun bersamaan dengan perkataan khalfah. Khalfah belakang. Jadi ID di sini sebab ID itu ada di depan. Tangan itu ada di depan. Nah, makanya ID di sini diterjemahkan di hadapan. Khalfah di belakang. Cuman biasanya kalau ID ini dia kalimatnya bersendirian, dia tidak bersamaan dengan perkataan khalfah ataupun waro'a, biasanya dia bermakna tangan-tangan. Alright. Tafadhal, ada contoh lagi perkataan yadun ataupun aidun. Tafadhal. Tak ada? Okey, tak apa kalau tak ada. Banyak ni yadun aidin apa dengan aidin ni. Okey, selanjutnya waliyun auliya'u ahadun yadun aidun. Fadlun. Ini sudah dijelaskan tadi. Nah, kita habiskan hari ini nih. Di sini tinggal 2 kalimat je. Tinggal 2 perkataan lagi. Selepas itu kita pergi kepada fi'il. Ini mungkin minggu hadapan lah kita akan mempelajari tentang kata kerja. Nah, kita habiskan je nih. Fadlun tadi sudah disinggung, sudah dijelaskan. Fadlun makna dia adalah kurnia. Nah, ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Huruf fa, dhad, lam. Ini perkataan fadlun ini diambil daripada fi'il madhi fadala yafdulu fadlan, yang bermakna utama ataupun lebih. Tetapi apabila dia apabila perkataan fadala ini dijadikan sebagai isim masdar, the root of word, maka makna dia adalah kurnia ataupun pemberian. Perkataan fadlun disebutkan dalam surah An-Naml ayat yang ke-73. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakin aktsarahum la yashkurun. Yang bermaksud wa inna rabbaka, dan sesungguhnya Tuhanmu, ladzu fadlin. Lam di sini adalah lam ibtida ataupun lam muzahliqah ataupun lam yang bermakna taukid. Nah, di sini ada 2 taukid, ada innah, ada la. Sebuah susunan ayat yang apabila dalam ayat itu ada perkataan innah dan la ibtida, itu ayat tersebut sangat kuat, menegaskan, menguatkan. Di sini disebutkan wa inna rabbaka ladzu fadlin. Di sini taukid dia ada 2, ada inna, kemudian ada la. Inna rabbaka, sesungguhnya Tuhanmu, ladzu fadlin, benar-benar mempunyai kurnia. Dzu di sini adalah asmaul khamsah. Isim-isim yang ada 5 bentuk.
Disebut asmaul khamsati. Disebutkan dalam ilmu nahwu, dzu di sini disebut asmaul khamsati. Apa itu isim yang 5? Nah, asmaul khamsati ini adalah kata-kata isim yang ada 5 bentuk. Di antaranya fu, abu, semuanya berakhiran waw. Akhu, kemudian hamu, kemudian apa lagi? Kemudian dzu. Ini ada 5. Fu, abu, akhu, hamu, dzu. Fu bermakna mulut. Fuka, mulutmu. Abu, ayah. Abuka, ayahmu, bapakmu. Akhu, saudara. Akhuka, saudaramu. Hamu, apa di mana hamu, lupa lah. Ada yang tahu tak apa mana hamu? Hamu ni dia keluarga juga, apa makna dia? Ya. Lupa dah. Hamu. Okey. Ayah mertua. Hamuka. Ayah mertuamu. Dzu yang mempunyai. Dzu ni mana mempunyai? Nah, contoh di sini dzu fadlin, yang mempunyai karunia. Dzu fadlin, mempunyai karunia. Semua asmaul khamsah yang kelima ni, fu, abu, akhu, hamu, dzu, ini mesti disandarkan, digabungkan, dimudhafkan kepada isim yang lain. Tak boleh disebutkan secara bersendirian. Tak boleh kita sebut fu saja, abu saja, akhu saja. Tetapi mesti disebutkan dengan isim yang lain. Macam dzu ni, kita tak boleh dzu secara bersendirian. Dzu saja. Dzu. Ja'a dzu. Telah datang yang mempunyai. Apa maksudnya yang mempunyai ini? Nah, jadi dzu ni kena dimudhafkan kepada perkataan. Ini sama nih. Dzu fadlin, yang mempunyai kurnia yang besar, yang diberikannya ala nasi, kepada manusia. Walakinna aktsarakum, tetapi kebanyakan. Aksar ni makna dia kebanyakan. Walakinna aktsarakum, tetapi kebanyakan mereka. La yashkurun, tidak mensyukurinya. La yashkurun, tidak mensyukurinya. La di sini adalah la yang bermakna nafi, bermakna tidak. Yashkurun makna dia adalah bersyukur. Jadi perkataan syukur diserap daripada bahasa Arab syakara yashkuru. Syakara dia telah bersyukur, yashkuru dia akan bersyukur ataupun sedang bersyukur. La yashkurun, mereka tidak bersyukur ataupun mensyukuri. Jadi fokus kita di sini adalah perkataan fadlun. Oke, ada contoh tak perkataan fadlun dalam Al-Quran selain daripada ayat ini? Ayat 40. 40 surah? Surah An-Naml. Surah An-Naml ayat yang ke-40. Tafadhali iqra'i. Qala hadza min fadli rabbi. Yes. Qala hadza min fadli rabbi. Fadli rabbi, karunia Tuhanku. Hadza min fadli rabbi, ini semua daripada karunia Tuhan, kurnia Tuhanku. Yes, ada lagi? Fadlun. Tadi dalam surah di atas ni disebutkan innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha' wallahu wasi'un alim. Alright. Okay.
Sampai di sini dulu, tinggal satu isim lagi. InsyaAllah untuk minggu hadapan mengerti ataupun memahami kalimat asas ni, kita terus kepada kita akan membahas tentang kata fi'il. Fi'lun madin, fi'lun mudhari' dan fi'lul amri. InsyaAllah. Baik, sekarang kita pindah kepada memahami doa-doa. Muka surat yang ke-24. Mohon ampun dan dijauhi bebanan berat. Alhamdulillah. Doa ini terdapat dalam surah Al-Baqarah, yaitu pada ayat yang paling last sekali, ayat yang ke-286. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Mari kita ertikan secara harfiah dulu. Rabbana ini merupakan munada. Kita menyeru Allah dengan salah satu namanya Rabbun. Sebab Rabbun itu salah satu daripada nama Allah yang baik. Ar-Rabb. Yang maha mengatur ataupun menguasai semesta alam. Ar-Rabb. Rabbana, wahai Tuhan kami. La tu'akhidna. Perkataan tu'akhidna. Ini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah akhadah. Akhadah. Mana akhadah adalah menyiksa ataupun menghukum. Ya. Akhadah dia menghukum ataupun menyiksa. Yu'akhidu dia akan menyiksa ataupun akan menghukum. Okey. Tengok ni dalam terjemahan kalimat tu, tu'akhidna, engkau hukum kami. Nah di sini adalah isim dhamir mutakallim ma'al ghair. Maknanya kami. Tu'akhidna, engkau hukum kami. Apabila dimasuki oleh la nafi, maka kalimat ini menjadi negatif. La tu'akhidna, jangan engkau hukum kami. La di sini disebut la du'a. Ya. La du'a. La du'a. Untuk Allah kita jangan sebut la nahi. Tetapi la du'a. Sebab kita memohon kepada Allah. Supaya kita tidak disiksa, tidak dihukum. Bukan kita melarang Allah, bukan. Kita memohon kepada Allah. Makanya ada perbezaan antara la nahi dengan la du'a. Nah. In nasina, in jika nasina kami lupa. Nasina adalah fi'il madhi. Ya. Nasina kami lupa. Ini yang bermakna kami ni. Nasina kami lupa. Ataupun akhta'na kami bersalah. Silakan dicatat dalam
apa dalam tabel di bawah tu, akhtana, kami bersalah. Akhtana ini juga merupakan fi'il madhi, penjelasan dia sama dengan nasina, dipertemukan dengan dhamir mutakallim al-ghair. Nah ni disebut dhamir mutakallim al-ghair yang bermakna kami semua ataupun kita semua. Akhtana, kami bersalah. Jadi terjemahan secara maknawi, sekejap ya. Sekejap, 1 minit. Baik. Di sini terjemahan secara maknawi, Rabbana, wahai Tuhan kami, perhatikan ya. Saya nak tanya sesuatu nih. La tu'akhidna inna sina aw akhtana. Janganlah engkau mengirakan kami salah. Inna sina, jika kami lupa. Aw akhtana, atau kami tersalah. Ya, saya nak tanya nih. Mengirakan kami ini apa maksud dia? Mengirakan kami salah. Maksud dia mencatat kami salah ke atau macam mana? Menghukum maksudnya. Menganggap. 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 Sepatutnya dia menghukum kan? Kalau saya okey, berarti menganggap salah ya? Menganggap salah. Mungkin terjemahan ni terjemahan lama kot. Sebab kalau anda tengok dalam apa ni? Dalam terjemahan Al-Quran, sama ada versi Melayu ataupun Indonesia, terjemahan dia adalah menghukum. Anda pun juga cek dalam tafsir Al-Baghawi, makna tu'akhid ni ay tu'aqibna, la tu'aqibna. Jangan engkau hukum ataupun siksa kami. Kalau di sini diterjemahkan la tu'akhidna, mengirakan kami salah, berarti apa tadi? Apa? Mengiras apa ni? Apa tadi? Macamnya kurang sesuai. Macam kurang sesuai. Mungkin ini terjemahan lama lah. Tapi tak apalah. Berikan apa ni? Berikan arti di sini dalam kurungan menghukum kami. Itu yang paling tepat, yang paling sesuai. Kalau mengirakan kami salah, maksud dia menyalahkan. Macam menyalahkan lah. Janganlah engkau menyalahkan kami jika kami lupa ataupun kami tersalah. Sebab tafsiran yang sebetulnya di sini adalah menghukum. Yes. Okay, lepas tu Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamalta. Okey. Apa yang dimaksud dalam doa ni? Ya. Jadi doa ni terjemahan dia, wahai Tuhan kami, janganlah engkau menghukum kami jika kami lupa ataupun kami tersalah. Okey. Ini saya nak jelaskan ni dululah, tak payah jelaskan semua. Saya nak jelaskan ni dulu daripada Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Mari kita tengok dalam tafsir Al-Qurtubi, At-Tabari. Okay. Rabbana la tu'akhidna in nasina. Yang punya tafsir web, bolehlah tengok di sana. Al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala. Maksud ataupun tafsiran firman Allah, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Qala Abu Ja'far berkata, wa hadha ta'limun min Allah azza wa jalla ibadahul mu'minin. Ini saya nak jelaskan dulu nih tentang doa ni. Ya. Kata At-Tabari bahwa Abu Ja'far berkata, ayat ini Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ini merupakan pengajaran. Ya. Pengajaran daripada Allah azza wa jalla
kepada hamba-hambanya yang beriman. Bagaimana ataupun macam mana cara mereka itu berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi inilah maksud dia, kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya tertuju kepada para sahabat, kita juga diajarkan untuk berdoa seperti ini. Ibadahul mu'minin, doahu meminta kepada Allah, kaifa yad'unahu, bagaimana mereka berdoa kepada Allah. Wa ma yaqulunahu fi du'aihim iyyahu, dan apa yang mereka katakan di dalam doanya kepada Allah. Wa ma'nahu, dan makna perkataan ini, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, qulu, katakanlah, wahai kamu semua para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian para tabi'in, kita semua orang yang beriman diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk membaca doa ini. Apa dia? Rabbana la tu'akhidna in nasina, wahai Tuhan kami, la tu'akhidna, jangan engkau hukum kami, jangan engkau siksa kami, in nasina, jika kami terlupa. Terlupa apa nih? Terlupa apa? Syai'an. Nah, tengok. Syai'an faradta alaina amilahu falam na'malhu. Sesuatu yang engkau wajibkan kepada kami untuk diamalkan, untuk dikerjakan, untuk dilaksanakan, kemudian kami tidak mengerjakannya. Jadi maksudnya dalam doa ini kita meminta ampunan kepada Allah agar Allah tidak menyiksa kita bila kita terlupa tidak melakukan perkara yang diwajibkan kepada kita. Seperti contoh kita lupa solat, lupa berwudu, ataupun kita membaca Al-Quran, lupa berwudu, lupa bersuci, ataupun kita terlupa membaca Al-Quran, dikala itu kita dalam keadaan junub, ataupun haid, kita meminta kepada Allah supaya kita tidak dihukum. Dan memang sudah dijelaskan dalam hadis bahwa ada 3 perkara, ya, ada 3 perkara yang Allah Subhanahu wa taala tidak akan mencatat ataupun menghukum seseorang apabila dia berlaku. Nah, disebutkan dalam hadis ni. Apa tadi? Hadis dia dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan. Intinya ada 3. Yang pertama adalah lupa. Sesuatu yang kita lupakan. Contoh kita tidak sembahyang, ataupun kita tidak solat, ataupun membaca Al-Quran tidak mengambil wudu. Intinya lupa. Lupa tidak berpuasa dan sebagainya. Ini kita tidak dicatat. Amalan kita tidak dicatat, diampuni. Kemudian diantaranya lagi sesuatu yang dipaksa. Sesuatu yang dipaksakan. Macam kita dipaksa oleh kawan ataupun dipaksa oleh orang lain supaya minum khamr. Ataupun kita dipaksa untuk berzina dan kita diancam. Maka itu diperbolehkan. Dan Allah tidak akan mengazab, menyiksa orang tersebut. Wa mastukrihu anhu. Ini ada 3 perkara. Yang pertama lupa, yang kedua apa ini? Hidup. Hah? Hidup. Hidup. Tidur. Yes, tidur. Tidur ke? Tidur. Salah ya, Ustaz. Jap. Hadis lupa. Ini hadis yang Anda hafal dengan betul nih. Tapi lupa. Yang pertama memang dia... Okey, jap. Saya tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Beliau menyebutkan surah apa tadi ni? Okey, Al-Baqarah. Sekarang saya nak tengokkan dulu dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Inilah saat diperlukan tiba-tiba hilang. Di sini ada. Yes. Mana? Tak ada pun. Okey. Ni. Cuba perhatikan. Betul. Inna Allah wada'an ummati al-khata' wa nisyan wa mastukrihu alaihi.
Allah Subhanahu wa taala wada'an ummati, mengampuni umatku. Mengampuni umatku apabila mengerjakan sesuatu dalam 3 hal. Yang pertama al-khata', tersalah. Dia tidak mengetahui ilmunya, dia mengerjakan itu dengan tersalah. Bukan dengan sengaja, tapi tersalah ataupun silap. Tak sengaja. Yang kedua an-nisyan, terlupa. Nah, termasuk dalam ayat tadilah inna sina. Yang ketiga wa mastukrihu alaihi, dan sesuatu yang dipaksakan kepadanya. Ini 3 keadaan ataupun perbuatan yang diampuni oleh Allah Azza wa Jalla. Yang pertama karena silap ataupun tersalah, dia tidak sengaja melakukannya. Yang kedua dia lupa. Yang ketiga karena dia dipaksa. Nah, dalam hadis lain, innallaha tajawaza li ummati an salasin. Allah Subhanahu wa taala mengampuni, tidak menghukum umatku 3 perkara. Anil khata', tentang kesalahan dia yang dia berbuat tidak sengaja, wan nisyan, dan lupa, wal istiqrahu, dan dipaksakan. Yes, hadisnya sahih, ada yang hasan. Oke, alright, kita kembali lagi kepada tafsir At-Tabari tadi. Nah, tadi dah. Yes. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Nah, sekarang aw akhtana. Jadi in nasina, jika kami terlupa tidak mengamalkan perintah yang engkau yang engkau syariatkan. Yang kedua aw akhtana. Aw akhtana, ataupun kami tersalah. Tidak sengaja melakukannya. Apa yang dimaksud di sini aw akhtana? Fi fi'li syai'in nahaitana an fi'lihi. Kita tersalah melakukan sesuatu yang engkau larang, kemudian kami melakukannya. Allah Azza wa Jalla melarang kita, ya. Allah Azza wa Jalla melarang kita berbuat sesuatu, tapi kita tersalah melakukannya, maka kita diampuni, tidak sampai disiksa. Ala ghairi qasdin minna ila ma'siyatika. Tanpa bermaksud dengan sengaja kita berbuat maksiat kepada engkau. Kesalahan tersebut yang kami lakukan bukan disengaja. Bukan kami bermaksud untuk mengerjakan hal itu. Tetapi kami memang tersalah. Ini tak disengaja maksudnya lah. Walakin ala jahalatin minna bihi wa khata'in. Tetapi apa yang kami perbuat itu karena kami tidak mengetahuinya ataupun karena kesalahan. Ini yang dimaksud Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wahai Tuhan kami, jangan engkau hukum kami jika kami terlupa tidak mengerjakan sesuatu yang engkau perintahkan, ataupun kami terlupa mengerjakan sesuatu yang engkau larang. Aw akhtana, ataupun kami tersalah mengerjakan sesuatu yang engkau larang karena kami tidak mengetahui dan kami tidak bermaksud untuk mengerjakannya dengan tujuan bermaksiat kepada engkau. Ini maksud dia Rabbana la tu'akhidna. FaceTime video. Yes. Oke lah, Rabbana la tu'akhidna. Mana tadi dah? Oke. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan lah. Nah. Kemudian minggu hadapan doa ni Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ingat ya. Doa ini sangat baik untuk kita panjatkan kepada Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Karena di dalamnya kita memohon kepada Allah agar kesalahan-kesalahan kita yang kita lakukan ni, ya, meminta kepada Allah agar kesalahan-kesalahan itu diampuni. Nah, perbanyak baca doa ni. Tapi belum habis lagi ya menjelaskan tentang doa ini. Nah, insya-Allah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Masih lagi berkaitan dengan dengan memohon ampun dan dijauhi dari bebanan berat. Nah, hadza wallahu taala a'lam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada anak sendiri. Apabila ada
kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Kita tutup dengan zikir kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.